Mister Abu Khayer, Boxanagar Bidhan Sabha Kendroni Tipra Mothani chini thangnai Bidhan Sabha je prarthi, miya social media o phaiwi kwbangma nangya sokya kokrok sakha je BJP no Tipra Motharok vote rinai ridi, ebong age pore BJP no somorthon khainai, ei somosto kok dolni kuno guideline ba command chhara bo je kok samani, a kokno Tipra Motha ninda janago. Ebong bini a kok bai Tipra Motha bodolni kuno jukto kwrwi. O khobor jokhon charidike awai wngkha, aphuru TCF, Tipra Citizens Federation, borok dabi tisakha dolni thani, bongni suparis rohorkha je Abu Khayer ei dhoroner party ni guideline ni phataro